Saoilidh mi le filmichean gluasadach, gu bheil e 's dòcha ag innse dhut beagan a bharrachd mu dheidhinn na daoine a th' ann. Chan eil iad a' toirt seachad dealbh fuadain dhe na Gàidheil idir, idir. Chan e Braveheart a th' ann, chan e Brigadoon a th' ann, 's e beatha nan daoine aig an taigh a th' ann. Thòisich pròiseact Tasglann Fhilm Faodail ann an Uibhist a Tuath ann an 2015. Tha fònaichean-làimhe san latha an-diugh a' cruthachadh filmichean high definition sa bhad. Ach fhuair am pròiseact seo air dìreach cho luachmhor 's a tha na seann dealbhan sàmhach seo. Tha faodail a' ciallachadh rudeigin a lorgas duine gun fhiosta, agus gu dearbh 's e sin a thachair nuair a chaidh bhan faodail le cinema na bhroinn a shiubhal tro na h-eileanan, a' sealltainn na filmichean seo do na coimhearsnachdan dhan bhuineadh iad.